Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya di channel Auto Project. Kali ini kita mau unboxing d12 ya. Apakah akan bagus seperti dari review lainnya ya? Langsung saja kita buka paketnya. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan komen ya, biar saya lebih bersemangat untuk membuat konten-kontennya. Maaf ya teman-teman, saya ambil meja supaya lebih gampang ya. Dan ini dia untuk paketnya. Langsung saja kita unboxing. Packagingnya seperti ini ya, cuma ada kardus kanan kiri. Untuk di sini sudah kelihatan ya kardusnya, langsung aja kita copot untuk ini. Ya teman-teman, ini dia BPL d12. Agak besar ya ternyata. Untuk depannya ini dia gambar BPL, ada tulisan BPL RC the series. Di sini ada tulisan RWD 18 dan kayak itu remote control klasik mode. Di sini ada 1:10 RC dan untuk remote-nya memakai sinyal 2,4 GHz. Ini gambar kanan kiri dan ini untuk belakangnya seperti ini. Langsung saja kita buka. Control Steve konsep model Suzuki Carry pickup realistik dengan sistem penggerak roda belakang dan RWD bisa melaju pelan hingga kencang, berbelok sedikit hingga lebar, dikendalikan melalui remote 2,4 GHz ya. Dengan motor 260 servo 17G, baterai 7,4 volt 500 mAh. Untuk durasi mainnya 10-15, dimensi panjang 360, lebar 160, kali tingginya 170 mm ya, bukan cm. Berbelakang dengan spring dan left spring atau bar daun, dan depan torsi spring seperti ini. Untuk dimensi jalannya ini 400 x 2
210 kali 210 mm dengan roda rubber atau karet agak keras ya. Untuk di dalam packagingnya 1 unit RC WPL D12 dan remote, 1 set aksesoris, baterai dan charger, buku petunjuk manual dan stiker decal ya. Benar, oke. Langsung ke unitnya. Untuk baterainya ini, untuk mukanya digeser. Ini dia guys, baterainya 2. Ini bannya kayaknya bisa dipakai untuk ban cadangannya seperti ini. Sekarang kita buka untuk aksesorisnya. Di sini ada wadah aki ya, wadah aki untuk cas-casnya seperti ini. Untuk casnya saya ini. Dan seperti ini ya. Langsung kita cas dulu. Bentar. Oh, ada LED-nya ya guys. Mungkin kalau full ini ada warna hijaunya. Lanjut ya. Di sini ada stiker-stikernya. Ini apa ya, untuk pengaman belakang di sini ya. Ini ada lagi untuk stikernya. Spion kiri, spion kanan. Ini apa ya, nggak tahu ya. Karena ini ada kaca mungkin ya. Iya, untuk kaca spionnya. Di sini ada lagi ini. Buat apa ya? Belum tahu. Coba nanti ya. Ini lampu di sini. Lampu gas. Untuk sen di belakang ini ya. Ternyata ada 2. Dan terakhir ini ada obeng plus kecil ya. Udah selesai. Oke teman-teman, setelah kita cas, untuk baterainya langsung kita pasang. Seperti ini. Kita masukin. Coba nyalain, coba untuk nyata seperti ini hidupnya. Dan ini untuk penampilan setelah saya pasang spion, romper penutup belakang ini ya. Dan apa ya, seperti ini, dan stiker pelan-pelan seperti ini. Langsung saja ke remote-nya, kita kalibrasikan dulu.
nyalakan mobilnya. Oke ya, udah nyala. Langsung kita hidupkan untuk remote-nya. Setelah kalibrasi selesai, dia akan memandang hidup seperti ini ya. Kita coba untuk gas maju, belok kanan, belok kiri, semua fungsi normal. Dan ini untuk tombolnya yang di atas ini untuk mengatur untuk roda depannya lurus apa belok, kayak gitulah pokoknya. Yang tombol atas ini kalau kita tekan maka beloknya akan parah. Kalau buat drift bagus. Dan untuk yang bawah ini untuk kecepatannya kita tekan sampai kedip. Wah, sangat kencang sekali ya, karena ini profesional, jadi bisa gas pelan, gas kencang, bisa. Coba untuk maju. Ini ya, langsung saja lanjut ke video untuk yang coba. Teman cobanya.